Hello friends, jotono dibor kaham. Tini first moto vlogging ani channel o, because tini no chini mobile moto vlogging setup ba moto vlogging setup complete wngo. Hwnkha khe phaidi chwng kaisa short ride ri test khainani tabuk chini audio tei angle chwng bai phai tong. Let's go. Kisa brake bo tight khaina tongo scooty ni, hwnkhe thok bo pai tongkha, thok ma danai. Hwnkhe himdi. Timing tongkha 1:27. Dibor jora satung to tungo, haiphano nobar thana thana nango scooty, hwnkhe aboino aram. Dibor phano aswk ang kosto wngjakya. Nobar sip sip nangwi tongo hwnkhe ba. Thok paitwi paitwi, thok sima dalaikhe swkang. Yang tei salai chinai chwng. Tini first day moto vlog khai tongmani bagwi saimanya. Bahai wng tong setting rok, view rok bahai phai tong saimanya. Tabuk nogo thangwi video sample check khai phuru se saiman sinai. Bui nai tongo mokol kwchwng kwchwng khai baksa borok saimanya na moto vlogging rok tamo. Saiman phano se amtwi setup khe nukha khe helmet rok borok nai aram nangjago. Abo khe naio. Obviously ang phano khe naikhamu. Amtwi nukha hwnkhe chwng online rogo nugo sob somoi no bui moto vlogging khaima rok helmet setup rok nugo. Mo hwnkhe high up view wng thanai, hwnkhe low angle view. Tabuk sok paikha Lake Chomoni bazar. Left side o thangkhe thok ma danai. O hwnkhe Lake Chomoni bazar ni bridge. Dibor jora norok view nai mano Agartala Lake Chomoni bazar ni bridge. Aro horo hwnkha hwnkhe Indian flag ni hai khe light chwngo tricolor o bridge o. Thok de legrana chwng. Radhanagar BOC o thok danai, thang tongo oro. Thok dabai khe full, dibor jora. Aro petrol pump o to video khailiya because tamno hai kisa feeling uncomfortable. Abagwi, hwnkhe tabuk teisa ride chini start wngkha. Dibor khiring khiring, brake to swnamna tongo, brake kisa loose wngkha. Haiphano brake tongo, swnamano aste aste. Swkang kisa ride ri paikhe na, dibor khiring khiring. Samung tung phano tini mojang jak. First time motor vlogging khai tongo. Norokni idyllic human. Oops, energetic Tiprasa. Nukma khana petrol full wngjak. Kaisa ride lainai. Dibor khiring khiring long ride. Hwnkhe nai tongnai chini takhuk tei bukhuk song. Jotono like khaibai di. Hwnkhe subscribe khai di channel no, Idyllic Human. Norok nai tongo Idyllic Human YouTube channel. Ang hinkhe norokni Energetic Tiprasa. Chwng tabuk Lembusora phasing thangwi, Lembusora phasing to lama kaham, Agartala bai gana, abagwi ayang thangwi kaisa short ride khailainai scooty bai, mane scooty Ntorq Race Edition, TVS 125cc. Tabuk tei bo chwng nai tongbaidi o moto vlog no. Norok chajak hwnkhe like khaidi, share khaidi video no. Hwnkhe ang bahai khe moto vlogging khai tong, jodi norok saimano muchung hwnkhe setup norok ano tola comment khe saimano. Tabuk bajikha diporni 1:41. Chwng tabuk right turn nahanai. Teisa haino hai sok pai phikha Radhanagar, Radhanagar o. Thok paijak tongmani, thok damani tini. Line kisa ma bachakha. Let's go. Satung kutung kutung gari rok haino slow. Mo khe Radhanagar motor stand. Chwng tabuk thangwi tongo Lembusora phasing. Lembusora phasing hwnkhe sarik jora gurina se aram, jodi Agartala tong tongkha hwnkhe gurina in the sense like ride khaina hwnkhe bike ride othoba scooty ride. Personally ang khe bike bisi hamjak thaya because bike ang khe chalokna slow, slow in the sense clutch romna nango, tapore gear rok control ma khaio, scooty khe aram ekdom comfortable ride, just khaidi accelerate and brake. Very easy to ride and comfortable seat. Scooty ni tai kisa comfortable as compared to bike. Bike hwnkhe seat kuchuk kisa plus tamo sana seat chikon, but yang scooty hwnkhe chini seat kotorma kisa abo khe achuk thogo comfortable type o, hwnkhe plus tamo sanai space bo kwbang man bagwi manwi twi thogo. Bazar khainai rok kunu manwi phano pai tlang hwnkhe bike o hwnkhe to onek bejal, nwng kunu manwi paina hwnkhe nini ukulok borok ma tongnai, bos ma twinai, plus kana rok bejal. Scooty hwnkhe seat tola o, dikki bisingo seat tola o, tarpore tei bwskango jaga o manwi kwbangma twlang thang mano. Hwnkhe onek hanging rok tongo oro kwbangma, abo khe teisa comfortable. Yang hwnkhe kisa saklom hai tongkha, buphang tongma bagwi gilama aram nanglaijak. Ang o moto vlog khaina hinwi balok mani bwswk balok kha, bwswk balok kha bolte especially o this month August ni, August month ni puila ni simi thing khai tongmani, hwnkhe manwi order khaikha. Signal koi bai. Hai kobor rok hai tang khe chalok bai signal signal riya. Mano. Jai hok. This month ni August ni first week theke ang think khaimani. Hwnkhe YouTube search rok khai naikhe tam tam equipments nangnai motor vlogging start khaina bagwi. Hwnkhe omo bagwi equipment order khai rwkha. Kintu tam problem kha ang mane actually manwi nangmani charta do. Charta manwi ni assemble nangmani, hwnkhe ang tinta order khai rwkha, tei kaisa ang khaijakliya bule bule. Hwnkhe khaijakya bagwi o tinta manwi khe phai paikha swkangno, hwnkhe o tei kaisa manwi ni bagwi wait khaima tongkha. Tini to norok saimano, 20 of August, 20 August, hwnkhe kisa ma naisingkha ta o tei kaisa manwi ni bagwi. Kaisa component kwrwngma bai se, chwng o charta component no assemble khaimaya wngma bagwi motor vlogging start khaimaliya, but tini finally chini motor vlogging start wngkha. Satung kutung kutung. Stop, stop rijak yang bo. Bathak ang khe emon khe tungo. Bathak tongmani chao. Haiphano stop rikha hwnkhe tongma bathago. Traffic rules we should follow. Kisa Hindi bai bo sai di suano. Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Idyllic Human YouTube channel पे। ये मेरा चैनल पे first motor blogging है। बहुत दिनों से मैं सोच रहा था मोटर ब्लॉगिंग करने के लिए, तो इसलिए आज फाइनली जो मैंने कंपोनेंट्स ऑर्डर किया था motor blogging setup के लिए, वो सारा कंप्लीट हो गया और आ गया। और आज ये मेरा first time motor blogging कर रहा हूँ मैं। अभी हम motor blogging test करने के लिए जा रहे हैं लेम्बोछोरा। लेम्बोछोरा की तरफ थोड़ा बड़ा रास्ता है और काफ़ी अच्छा लगता है उधर ग्रीनरी से, तो इसलिए हम अगरतला से अभी लेमोछोरा जा रहे हैं थोड़ा एक शॉर्ट राइड के लिए। तो आप मुझे बताना अगर ये मतलब फुटेज वगैरह कैसा आ रहा है, ऑडियो कैसा आ रहा है। तो आप लोग बने रहे इस वीडियो में हमारे साथ एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अभी ये ब्लॉग आप देख रहे हो अगरतला त्रिपुरा, यूट्यूब चैनल है आइडिलिक ह्यूमन। आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, मेरा इंस्टाग्राम आईडी है the DJ Hunter. Facebook पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो। तो चलिए, दोपहर कड़ी धूप, टाइम हो चुका है 1:46। अभी हम निकल गए मोटर ब्लॉगिंग करने के लिए। तो आप लोग मेरे साथ राइड एंजॉय कीजिए। मेरा भी first motor blogging है, so even me, I am excited. Friends, recently ani scooty o chakka chamwi thangkha, paimani actually 2 bosor wngkha do. Hwnkhe 2 bosorni bisingo to chakka chamwi thangkha ukulokni, original chakka tongmani TVS Ntorq. Hwnkhe 2 bosorni bisingo ang chakka change ma khaikha. Hwnkhe kok hwnkhe tamo onno chakka rok hwnkhe, onno scooty ni chakka hwnkhe kisa dam kom ta, but Ntorq ni hwnkhe chakka dam bisi. Ani friend tongmani bini hwnkhe yango nok nugwi mano chini Indian flag urijak. Omo hwnkhe Mohakorni bwskango, Assembly Center ni bwskango. Hwnkhe friends, ang sai tongmani onno scooty rok hwnkhe tei kisa chakka dam kom. Ani friend bini scooty tongmani Honda Activa, bini khe ukulok chakka swlaimani nangkha 1200. Hwnkhe ani Ntorq ni khe nangkha 1950. Scooty uklogo chakka thepamani price khe 50 rupees. Hwnkhe friends, ani total 2000 baikha, chakka ni dam simi 1950 rupees, hwnkhe chakka thepamani 50 rupees, total 2000. Tei 500 taka bisi ma rwkha. Hwnkhe aro specially chakka ni dam tongo no 1500, tei wngkha maro GST, central GST, tarpore state GST miligwi total 2000 baikha ukulok chakka swlaimani. Onno scooty hwnkhe kisa chakka dam kom. Hwnkhe friends, norok scooty painai swkang uansukgwi naibaidi. But aswk kunu matter khaiya. Kaisa khe 1200, kaisa khe 1950. Tei kisa bisi da. But chakka top to oro Ntorq ni to. Norok nugwi mano onno scooty rokni chakka kisa mane wide, mane tormani je fast amo chikon. But Ntorq ni khe kisa kotorma. Amoni bagwi kisa stability mano. Hwnkhe tei kisa confidence mano ta ride khai phuru. Abagwi Ntorq to nini sana thangkhe power di, tarpore suspension, chakka, sob dik tino tei kisa mane tamo sanai scooty marta simply onno rokni sai. Khorang bo khwnatogo. Finally chwng Agartala cross khai pikha. Tabuk Lemosora hasing thangsinai, yang right turn. Yang hwnkhe airport left side hwnkhe. Chwng hapkha, way to Lemosora, no sal bagan. Yang hwnkhe view bo naithok mannai norok. Tei lama bo kaham, kotorma. Let's go for the ride. Yang hwnkhe friends, thanda wngo, karon dui digi no buphang mang. Abagwi yang city ni, mo actually Agartala gana do, hwnkhe je borok sarigo berna bagwi ongkharo, borok hwnkhe yango maximum time yango phaibai tei bisa ang bwsai phai sing yango phaijago berna hwnkhe, because yango nobar thanda thanda ekdom lama bo kaham, lama bo kotorma, hwnkhe buphang kwbang tongma bagwi yango sarik jora belai kheno thanda wngo, hwnkhe tungwi tongkha hwnkhe ekdom tongthokya hwnkhe Agartala sohoro. Yang Lemosora phaising hai berai phaikhe aram nango, because yango onek thanda. Machingo to sai lab kwrwi. Aswk nobar thanda thanda sibo yango. Khe tini belai kheno aram nangjak motor vlogging khai. Thank you truck. Bo yang koi thangkha. Thok bo dajak, chakka bo kwtal. Yang motor vlogging setup, wow, excitement. Omo no ta life ba. Sometime life no kisa enjoy khai nango. Kam kam mang khai wngya always no. At the end of the day, chini life ni goal should be, mane, happy tongnani. Happiness ni bagwi kunu rang swbai nangya lakh lakh. Chikon chikon things khaino nwng happy tongmano. Just nini ngon depend khaio nini perception ni uporo. Guys, chwng tini dibo khiring khiring scooty chalogwi first time motor vlogging setup, motor vlogging khaino onek kha tongthokjak. Chwng lichu bagan laikha. Bwskango tongo Oxygen Park. Oxygen Park bo ang thangwi vlog khaijak, norok ani channel o nai mannai, search khe naidi. Oxygen Park hinwi. In search of oxygen, doctors in search of oxygen rijak video title. Othoba norok ani channel o habwi naituk mano. Jodi norok Oxygen Park ni vlog naina hinkhe, oro ang park ni jotono views phunukjak. Yango Oxygen Park. Norok phai nai mano. Lama khali, chwng kisa speed khlai gana hade. 50 speed no nukmai tongo. 55. Yang gai dibo jora phansi thanda tong tongmani. Oh, my favorite place, amani favorite place gurina bagwi. Yang Lemusora side. Ang saring gurina ongkha khe yango phaio prai no. Views bo naithok. Greeneries, greeneries. I love greeneries. Hingke friends rok, suddenly ani phone ni battery, sorry, memory full wngwi, actually agini file tongmani kwbangma delete khaijakya, hingke achomsa memory full wng thangmani, hingke bagwi kisa bathagwi koita files delete ma khaikha, teisa haino hai chini moto vlogging chengna bagwi, hingke nobar thanda thanda siwi tongkha, belai kheno tongthogwi tongkha, tini dibo jorani ride. Agartala to Lembuchora with Ntorq scooty. Hingke full josh. Let's go. Tabuk sokphai kha chwng Fishery College. Fishery College jora no chini tini tongnai destination tei bisi thaliya because dibor jora. First time moto vlogging. Aswk extend khaliya tini. Chini end point Fishery College, College of Fisheries. Garon toni chini tini vlog pailainai, chwng haino hai tisa kiphil thanai Agartala o. Lama kwcharo se musuk gai masa. Mo hwnkhe Auja. Road side o phol rok phaljak, fruits. Sok phaikha chini College of Fisheries end point. O jaga no ang back khaisinai. Tei thangliya tini. 2ta bajikha. Tabuk chwng nailainai hwnkhe chini end point sok phaikha. Tabuk ang motor bai naisnai sports mode o. Chini on kha sports mode, 2ta bajikha, chwng tabuk nainai Agartala o chwng bwswk minute bai sogwi. Let's go.